ipa ipu khoina hingramba life punsi freedom habdo hojik di ledo man bagi adubo misiki observe dum tawdun ledo hojik Ammik phaina observe tawsi as a musician as an artist amoina Patriots days nungsi bagi 1 month campaign tawni apun Manipur matami sai kanglup Ammik na sindon tham chumna chathaga da music campaign observance of Patriots man 2026 ngasidagi haukre layo kharab thangna forbe pai pu laman singna lamdam sigi ning tamba amadi apun magi saktam kaidana thamna na bagi damag yekna baga mayuk na khi ipai pu singa duna thawai fawba tha ki bagi wadi sing hauziki amadi tungi mirol singda ningthina khangan ma changi haina Ammik secretary ke bobin na thamlakli Ammik observance of Patriots month ki campaign ase Kangla Western Gate gi lubasigi president S.S. Nabachandra Sharma Padma Shri Guru Ruven Mangsawa lubasigi advisor sing masak naiba lamdam sigi saisakpa madi saisakpi sing loinana lubasigi members sing sarugi aduna haudoki music campaign haudopa du mari lenana bobinna mai tamleba mairo sing mai tamlinga matamda marebak nungsibi wakalol tambi bagi amadi phauhonba changi status de lady bitawan tawan ba school college amadi university da chatuna ipai pu singna charol surol kya gi damag langai pungkai son tham lamba Mekha pona hingaudan na ba yang na ba kaya lamba pa kiba kudamak ningsing hangani fongdoki ipai puna thambiramba fajaraba iramdam nungsibagi isai singaduna ngasigi mirolbu naunamuk marebang maramdam nungsiba lamdam sida khundaminareba puruk khudimang nungsi sana na hingminaba amadi akoi punna amatoina sagatpa one Manipur amakak sagatminabada artist singna lawba yaba thawdang ado lawjage habegi wakalonda Ammik ahalaman oza guru mayamna takpiduna masigi wakalon sida akoi changjanjabani iramdam masida ing tapa nungsi chanaba apunbagi saktam ama sagatpada akoi Ammik na lawjariba khongthang ase mayamna support tobi mamang ipa ipu khoina hingramba life punsi freedom habdo hojik di ledo man bagi adubo misiki observe dum tawdun ledo hojik Ammik phaina observe tawsi as a musician as an artist amoina Patriots days nungsi bagi 1 month campaign tawni school da naharon singda angang singda Patriots habsi krino habagi pawdu tamthoni